Últimamente estoy escuchando mucho el Nothing Shocking de James Addiction, el segundo disco de la banda, primero de estudio, porque el año anterior sacaron uno en directo, que eso es algo que a mí siempre me ha parecido bastante curioso de esta banda, que el primer disco sea un directo y ya al año siguiente, en 1988, publican este Nothing Shocking, un disco que a mí siempre me ha parecido bastante original. Es un disco de rock alternativo con toques de funk y que a mí siempre me ha transmitido una gran sensación de psicodelia y, por así decirlo, hasta de misticismo. Y aunque después han vuelto a reunirse y a separarse varias veces, la última de ellas hace bastante poco, con esa pelea entre Perry Farrell y Dave Navarro, y han publicado algunas cosillas después, solo sacaron un disco más antes de separarse en esta época, El Ritual de lo Habitual, que para mí es su mejor disco, y siempre tuvieron problemas entre ellos. De hecho, este disco, Nothing Shocking, estuvo a punto de no salir por una pelea entre Perry Farrell y Eric Avery, el cantante y bajista de la banda respectivamente. Pero yendo ya a lo que es el disco, empieza con Up the Beach, es una intro, una canción inmersiva con buenos arreglos de guitarra y con un Perry Farrell que va cantando arrastrando las sílabas. Cumple su función de arrancar el disco con una onda plácida pero a la vez hipnótica que ya se va a mantener durante todo el resto del álbum. Le sigue Ocean Size, una canción ligera pero intensa que empieza con Dave Navarro tocando unos arpegios en la guitarra y Perry Farrell cantando como a lo lejos, pero pronto pega el tío un grito y entran unos riffs más pesados. Me gusta mucho una parte de la canción en la que ya casi al final parece como que va a volver a sonar una tónica parecida a la del principio, pero pega otro grito Perry Farrell y entra un pedazo de solo. Esta para mí es una de las canciones del disco en las que mejor toca Navarro, y la letra de la canción habla de ser como el océano, de vagar libre sin ningún tipo de ocupación ni de preocupación, y esta misma metáfora la utiliza para hablar de cómo superar los momentos así más difíciles, diciendo que las olas cuando llegan a la orilla se rompen, pero que después vuelven al mar sin ningún tipo de daño. Con una batería trayera y un riff de guitarra potente empieza Hadadad, una canción que utiliza el ejemplo del abandono de un padre hacia sus hijos para hacer ahí un paralelismo bastante claro con Nietzsche. De hecho, ahí está una parte de la canción en la que dice que Dios ha muerto. Una canción que cumple, sin parecerme tampoco nada memorable, tiene ahí una batería bastante contundente. Y yo diría que para mí lo que más destaca de la canción es eso, la base rítmica de Stephen Perkins y Eric Avery. Luego sigue Ted Just Admit It, una canción más experimental. Me gusta mucho la intro que tiene, con ese bajo que va todo el rato repitiendo la misma línea y esa guitarra que le da un tono muy lisérgico a la canción, mientras se va escuchando de fondo hablar a Ted Bundy, y la canción utiliza precisamente este ejemplo para hablar del sensacionalismo de los medios y de cómo nos venden el morbo con este tipo de noticias. De esta canción viene el título del disco, Nothing Shocking, y no sé, yo diría que es mi canción favorita del disco. Instrumentalmente me parece súper interesante, tiene unas líneas de bajo buenísimas y unos cambios de ritmo que te pillan por sorpresa, y sobre todo el desarrollo que tiene la canción, como empieza con esa ambientación psicodélica e hipnótica, va pasando por momentos medio siniestros y acaba teniendo un final salvaje. A continuación viene Standing in the Shower Thinking, una canción en la que el protagonista nos cuenta en cada estrofa un pensamiento que está teniendo en la ducha y cómo no vuelve a la realidad hasta que se da cuenta de que se está meando encima. Una canción sobre esos momentos de introspección en los que nos ponemos a pensar en cosas que no tienen nada que ver con nosotros en muchas ocasiones y con las que no podemos hacer nada al respecto. Buena canción, con un buen bajo, con una guitarra así medio funk que le da un toque guay a la canción, y una de mis letras favoritas del disco. Summertime Rolls es una canción con un sonido envolvente, con un bajo muy parecido al de Up the Beach y una guitarra con un tono más limpio que el del resto del disco. Es una canción que habla sobre un amor de verano de una forma así muy inocente, pero que si te pones a mirar la letra hay partes más oscuras con referencias a las drogas, a los celos y a la desconfianza. Pero a pesar de esto, Summertime Rolls se siente como un respiro a mitad del disco, una canción con una atmósfera delicada, soñadora y nostálgica. Mountain Song es un tema muy agitado que empieza con mucha energía. Tiene una letra simple pero metafórica en la que hablan de las adicciones que tenían,
Fue una de las primeras canciones que yo conocí de James Addiction, porque venía en un videojuego, venía en el primer Saints Row. Ahora mismo no es una canción que me diga mucho, pero es una canción divertida, con unas líneas de bajo muy poderosas, unos riffs de guitarra potentes y una batería muy contundente, y es la canción que tiene más fuerza de este disco. Luego viene Idiot's Rule, una canción que habla sobre las reglas y sobre quiénes son los que las obedecen todas ciegamente, sin ningún tipo de pensamiento crítico. Me gusta mucho el groove que tiene, con ese bajo tocado a slap, los vientos, que aquí el que toca la trompeta, por cierto, es Flea, de los Red Hot Chili Peppers, también las guitarras de Navarro, y no sé, una canción con una energía funk súper contagiosa desde el principio. James es una balada que venía en el primer disco, el que sacaron en directo. A mí esta versión de estudio me parece mucho mejor, aparte de que es más melódica y Perry Farrell canta con una voz más cálida y más suave. A mí me parece una canción súper conmovedora y es una de mis favoritas del disco. Cuenta la historia de Jane, la misma Jane que da nombre a la banda, y su lucha para dejar atrás sus adicciones y encontrar su lugar en la vida. Y mientras, esa guitarra acústica y la percusión, los tambores metálicos que toca Stephen Perkins en esta canción, generan un aura totalmente solemne, mágica y emotiva. Thank You Boys es un interludio que hay casi al final del disco, instrumental, así medio jazzero, mucho más ligero que el resto de canciones. Y para cerrar viene Peace in Zen, otra canción que también venía en el primer disco. En esta versión cambian un poco la letra y hacen una crítica a la vida materialista, utilizando el ejemplo de la vida de los cerdos, de cómo viven sin posesiones materiales, sin preocupaciones, sin guerra, sin dolor. Una canción en la que Perry Farrell se entrega totalmente, con unas líneas de bajo con mucho rollo y con un pedazo de solo de Navarro que cierra el disco de una forma cañera y guitarrera. Y no sé si alguien verá esto, si lo ve puede poner por ahí qué le parece el disco o lo que sea. Y nada, que ya nos veremos.